Un bruit d'abord surprenant puis amusant. L'émission de Pascal Praud, l'heure des pros, chaque matin avec Pascal Praud sur CNews, a connu des perturbations, ce vendredi matin. Alors que Pascal Praud échangeait avec ses invités, un bruit sourd et lointain ressonne à l'antenne. Il y a la perceuse quand je parle, a explique, surprise, la psychologue Marie-Estelle Dupont. Amuse par la situation, le journaliste Laurent Geoffrin lui a répondu « C'est le nouveau truc de Pascal. Quand il n'aime pas les gens, il lance la perceuse. » Pascal Praud a souri et explique la situation aux téléspectateurs. On a deux ménages. Là où on est super. C'est absolument magnifique, a expliqué l'animateur. Il faut dire qu'en dehors de ce studio, c'est un chantier absolu, a précisé Laurent Geoffrin. Le groupe Canal dispose de nouveaux locaux et ici les Moulineaux en région parisienne. Tous les travaux ne sont visiblement pas terminés.